ehara I te whare pāremata, ehara I te ao tō rangapū I te ao Māori. Kaua e wareware tērā kōrero e pāna ki te patu o te karauna ki a tātou te iwi Māori. Tino rereke, mo te mea ko tētahi kei te tuku mana, ko tētahi taha kei te pupuri mana. Ko e hoki te rereke tanga. E kore rawa o ku mātua tīpuna I haina tia I tō rātou mana ki tētahi atu. E kore rawa. Ko ngā ture roti I tēnei whare, ko te nuinga o ngā ture, he ture mo te hiki I te ao Pākehā ki roto runga I tō tātou whenua. A takahi anō hoki ki runga I tō tātou iwi Māori. Kua kite anō au I ngā reanga hou, I ngā whakatuparanga hou, ngā rangatahi Pākehā, ngā rangatahi tauiwi, e tū kaha tonu mō te tiriti, mō te mana I te tiriti. Ko rātau kei te tipu I te ao nei, mōhio, mārama, ara ki te mana o te tiriti o Waitangi. Hako te whakapapa, he haipapa tonu mō ia minita. He haipapa mō te mahi o ia minita. E rua ngā iwi kei roto I te tiriti o Waitangi. Ara, ko tangata whenua, me tau iwi. Ko te mana motu hake kei tētahi taho te wakahaurua nei. Ko te kāwanatanga kei tētahi taho te wakahaurua nei. Ko te mea here nei, ko te kiato o tēnei wakahaurua, ko te tiriti o Waitangi.